Merhaba sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. 17-23 Şubat haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili teraziler, haftanın ilk günü Ay terazi burcunda olacak. Duygusal anlamda enerjiniz güçlü hafta başında. Ay Güneş arasında da olumlu bir açı olması motivasyonunuzu arttıracaktır. Eğer hafta sonundan itibaren planladığınız işler varsa bunları pazartesi günü rahat bir şekilde hayata geçirebilirsiniz. Verimli sonuçlar da alabilirsiniz. Karşı cinsle ilişkileriniz, sosyal ilişkileriniz de destekleyici olabilir pazartesi günü. Ay bu hafta ışığını azaltıyor ve son 4'ün fazına ulaşacak hafta ortası itibariyle. Salıdan itibaren Ay Akrep burcunda olacak. Perşembe akşamına kadar olan süreç içerisinde daha çok parayla ilgili işlerinize yönelebilirsiniz. Bunlar hani banka işleri, görüşmeleri olabilir, faturalar olabilir, bazı sigorta işleri olabilir, alacak verecek konuları, muhasebe işleri ve benzeri alanlara biraz daha yöneliyorsunuz. Bu hafta ay ışığını kapatıyor, azalıyor.